Hai, duek Nabi uroe nyoe ka iteujeuet hina, maka hana yum lé geutanyoe, peue talom nyang geutanyoe banggakan uroe nyoe. Apalagi yang kita banggakan hari ini? Hana lé. Hana lé ju. Duek Nabi ka iteujeuet hina. Peugah teuk mulod ideh. Peugah teuk mulod. Peugah mulod. Na ladôm di daerah gara-gara corona mungken uroe nyoe han keujeuet peugah mulod ka keuseungab laju. Na nyang keujeuet peugah ka keupeugah, nyang han keujeuet peugah ka keuhana. Nyang peugah peugah, nyang hana hana. Peugah mulod beh peugah cinta kepada Rasulullah. Tapi keu meumada geutanyoe deungon maulid tabuktikan cinta geutanyoe kepada Rasul? Hana. Uroe nyoe hana jalan laén bagi geutanyoe selain bersatu. Artinya, satukan diri geutanyoe deungon agama nyang geutanyoe cintai nyoe. Paling tidak, selamatkan generasi geutanyoe supaya aneuk-aneuk cucoe geutanyoe singoh tetap beriman kepada Allah. Keunoe jak intat nyoe. Paling tidak keunoe selamatkan generasi. Meuhan ipuplueng lé gunteuk saboh-saboh mi, oi. Oi. Icok lé hantu saboh-saboh. Nyan. Nyoe hadis Nabi nyoe. Geutanyoe ramé, tapi peureséh lagée keuboh lam laôt, hana persatuan. Bak lé. Watée ka ureuëng keuneuk meuramé, keuneuk bersatu umat Islam, ka trok lé seurangan. Macam ka uroe nyoe. Diseurang geutanyoe deungon aliran sesat uroe nyoe. Masya Allah. Kok aneh-aneh ka, Bu? Kok aneh-aneh ka? Na aliran uroe nyoe modern seumbahyang pet mata khong, lé nyan bleuet ka lheueh seumbahyang. Na nyang saboh modern teuk, ci neukalon nyan. Modern seumbahyang ipak lagée bak YouTube na neukalon. Seumbahyang buleuen puasa, seumbahyang taraweh, 20 rakaat 10 minét. Na kan? 20 rakaat 10 minét lagi kiban cara seumbahyang, wallahu alam. Nyang na teukalon ibaca Fatihah yo teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Amin. Pakriban seumbahyang ilée nyan? Ka ulok-ulok. Han jeuet ulok-ulok, han peuté tanyong bak Abu. Talaob dalam ibadat, han sah ibadat, nyoe bukan? Ulok-ulok han sah. Dak meudoa kan han jeuet ulok-ulok cit. Anak sidang, "Ya Allah, ya Allah, nyoe leubeh dunia gani, ya gani neutuek péng saboh guni." Biet-biet geuteurimong geutiek péng riek keumah neuh. Han geubi ulok-ulok. Jadi keu meunan modern. Masya Allah. Hana meudoa-doa bilé. Na nyang modern tu puasa lom nyan, na nyang puasa pajoh sawo poh 5, buka poh 5. Ka na nyan. Na nyang puasa saboh modern tu poh 5 sawo, poh 12 jeuet tumpang ngon lugok. Poh 12 cot uroe, pajoh lugok keu sirab ilée. Dang-dang trok watée buka. Oh, brat mangat puasa meunan. Padahai watée geupeugah puasa nyoe bertujuan untuk melawan hawa nafsu. Pakon? Inna nafsa la ammarata illa bisu. Nafsu itu mengajak kepada yang jahat. Tugaih nafsu dipeumangat ata nyang hana mangat, dipeuhana mangat ata nyang mangat. Nyoe buet nafsu. Dipeulagak ata nyang hana lagak, dipeuhana lagak ata nyang lagak. Nyoe buet nafsu. Contoh lôn peugah, ya, neu. Meunyoe buleuen lagée nyoe, buleuen Molot, beudôh Abu geujok bu keudroe saboh kulah. Hai saboh bungkôh, kon saboh kulah raya. Geujok saboh bungkôh. Ya. Neucok idroe geukheun lé Abu bak droeneuh. Hai, nyoe pat bu saboh bungkôh, nyoe pat péng 100. Jak cok bu nyoe, barô jeuet nyoe kubi péng keu droe. Tapi syarat, jak pajoh bu keudeh lam WC, tatueng. Hah? Tatueng. Han, pakon? Karena luwat teuk. Ka nyoe? Ya, tapi buleuen puasa mangat bu lam WC. Nyoe, bumeutuwah lôn. Ilôn kan timu barat lôn jak buleuen puasa nyan, beujam bak galon tapiôh. Watèe taeu lanton sampah, masya Allah. Watèe taeu lanton sampah, meunyoe lawét nyoe, talanton sampah bagian-bagian pampers aneuk miet. Ya, meunyoe buleuen puasa, watèe taeu lanton sampah. Bungkôh mi, bungkôh ié teh. Hinan tatarek keusimpulan, beurati buleuen Ramadhan mangat mi caluek lam WC. Ya. Nyan hana payah peue-peue. Nyan dipeumangat ata nyang hana mangat nyoe boh nafsu. Dipeumangat ata nyang hana mangat, dipeuhana mangat ata nyang mangat. Ci bagian seumbahyang itu, meusti seumbahyang taraweh, ci ipeubeuo teuh. Ipeubeuo teuh. Ladôm cit teungeut-teungeut jaga geuh. Ladôm cit peureulèe geukarat-karat seumbahyang beureuséh lagèe tapeugah saat nyoe. Peureulèe nyan meunyoe bagian mulèk-mulèk cit pèk-pèk geuh. Meumeuciroh kadang ureueng tuha dang keu imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arah nyan ilikot deh, ya Allah, teulah kujak malam nyoe. Droe hana kuteupue geuh nyan imum. Di teungku geuchik pih kupeue ureueng tuha ya boh. Pakon mita imum-imum nyang muda bacut teuk. Nyang ureueng tuha karab maté boh. Diteulah digura lom. Hai meutaseumayang pih. Nyoe alamat sawoe lheueh. Sawoe lheueh. Di imum nyan pih hana utak peubuet keunoe. Ka beungèh keu imum. Tateubiet hana muoh. Hana muoh ieu lé meulintèe di likot. Alah ka kheueh taseumayang ju keudeh. Alah kiban tapeugah teuma Allahu Akbar. Teulah kujak. Sami Allahu liman hamidah malam singoh beumaté kong kujak lé kèe. Allahu Akbar dak meukuteupue cit hana kujak meukeupon tanyoe. Allahu Akbar, bibit dideungoe imum-imum nyan. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum, meupèp-pèp geusampoe lheueh. Nyan ni tanyoe, kiban cit tanyoe nyang model lagèe bak YouTube bunoe nyang barô bèrèh. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, rahmanir, waladdallin. Kemudian dak jeuet baca surat Bismillahirrahmanirrahim, Yasin, Allahu Akbar. Nyan. Meukarat-karat tanyoe, nyoe boh nafsuan. Kan bahagian daripada godaan syaitan dipeutasri', dipeutasri', dipeutakjil, dipeubagah, dipeuteulat-teulat. Nyoe kan bahagian godaan syaitan. Supaya reuloh ibadat geutanyoe. Teuingat, bahkan meunyoe ka bagah-bagah cit reuloh laju. Lôn teuingat, lôn teuingat saboh watèe lôn tuan ceuramah bak saboh daerah, bèk tapeugah teumpat. Keubeutulan keunong acara Nuzulul Quran. Jadi lôn makmum kon imum. Lôn ceuramah mantong. Nyang dong imum kari, cukôp tari geubaca Quran. Tapi cukôp bagah. Di makmum kadang idéh likot luar biasa aju. Saboh nafah baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboh nafah. Nyan. Alèh nyan, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Makmum likot kon lé Allahu akbar watèe geubeudôh. Alah, hai po talah. Nyang aneh kon nyan, nyang aneh. Meunan lheueh seumayang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Teungku imum meukarat-karat bileuem taju-taju. Geuraba aju mik, geucok aju mik dibileuem, geuduek aju ngon sip geupeutimban aju. Fadlan minallahi wa mahniyah. Hai kareuna ka meukarat-karat. Igob fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. Nyoe kon fadlun minallahi wa mahni. Meuhana teutoe-toe. Cukai teungku buta teutoe, ilong kana kudu puji. Bèk meunan. Ya, neu nafsu. Nafsu selalu mengajak kepada yang jahat. Nyoe ipeureuloh geutanyoe. Sehingga tibo geutanyoe uroe nyoe memperturutkan hawa nafsu. Bukai lé. Kamoe nyang lôn peugah nyan. Hai, kamoe. Ya, nyoe. Tagoe nyan, kalon kam jak-jak. Kam, oi, ho, ho. Hadirin, ma'asyiral kaum muslimin yang dirahmati Allah. Ini bahagian yang telah digambarkan oleh Baginda Rasul terhadap geutanyoe. Di mana kondisi geutanyoe leumoh, hana lé persatuan. Peu kheueh kareuna geutanyoe dit? Kon, geutanyoe ramé tapi hana lé persatuan. Dan dalam até geutanyoe geupeugah lé Rasul, dalam hati geutanyoe umat Islam ada satu penyakit yang bernama penyakit wahan. Itanyong, "Wa mal wahnu ya Rasulullah?" Apa penyakit wahan tersebut ya Rasul? Dijawab lé Rasul, "Hubbud dunya wa karahiyatul maut." Cinta kepada dunia dan teumakot kepada mati. Dok ngon donya. Sibok bak peusadat donya. Lalée geutanyoe deungon dunia, sehingga tuwoe geutanyoe kepada yang namanya kematian. Dan penyakit geutanyoe yang paling rayeuk adalah teumakot kepada kematian. Padahal geutanyoe hana mampu taplueng daripada kematian. Hana mampu geutanyoe untuk taplueng daripada maté. Sabe-sabe geutanyoe geujeuet geupeuingat sabe-sabe, ingatlah geutanyoe kepada kematian. Cuman jan sagai hana tujan. Jan hana tujan. Baik aukat, amkan, asbab, watée maté, teumpat maté, seubab maté, nyoe hana tujan tanyoe. Nyoe rahasia Allah sampai kiamat donya geupeugah. Nyang watée maté. Pakon tanyoe uroe nyoe kadang-kadang watée meurumpok ngon, "Ye, ya, pajan kawoe?" "Tanyoe ban." Oh. Ya, tatanyong lagée meunan bak ngon pakon. Nyang jak u blang tanyong masalah blang, "Dub na kamoe?" Nyang meukat tanyong masalah meukat, "Kiban na ka beulanja kali nyoe?" Kan nyan pertanyaan. Meurumpok ngon treb-treb sigoe kadang-kadang i gampông. "Hei, keu that sehat lagoe? Pajan trok?" "Tanyoe bah." "Pat lé lawét nyoe keu that sehat laju-laju?" "Ideh Banda Aceh." "Oh, patôt keu. Peue keureuja ideh?" "Ai lôn keureuja bak kantô gubernur." "Bit sehat laju-laju. Aneuk miet padub boh?" Kan? Kan nyan pertanyaan. Pakon nyan mandum pertanyaan? Karena tanyoe hana tujan pajan maté teuh. Droeneuh hana tujan pajan meuninggai, lôn hana kutujan, di abu hana geutujan, di gurée-gurée nyang laén hana geutujan meuninggai droe. Seandai jih nyoe rahasia nyoe geupeuleumah lé Allah, sungguh kon nyan pertanyaan tanyoe. Mandum tanyoe meusti tatujan pajan meuninggai droe. Watée meurumpok ngon sigoe-goe, meusti lôn meurumpok ngon abu lagée bunoe di Pidie bunoe. Padub thon nyang ka u likot na meurumpok sigoe, nyoe barô meurumpok lom. Kon teuntée meurumpok kiban abi pajan. Ai droe kutem dah abu, mai droe. Droe meunurot nyan. Ya, kena. Ya, meusti mandum tatujan. Teuntée meurumpok ngon kiban tagoe nyan pajan. Dua thon teuk mantong. Oh. Mai na. Idok hana kumah lé, hana can lé. Peue jih? Dua buleuen teuk. Hai droe keu teungab that lagoe pakon? Idok keu singoh. Hana. Maka geusöm lé Allah Taala, baik teumpat maupun seubab, hana teumpat geutanyoe, hana meupeue seubab. Yang pasti, walikulli ummatin ajal. Setiap manusia itu punya batas. Bandum tanyoe na batas. Ôk na masa seunang saát teuka suka. Ôk na bataih sehat saát teuka sakét. Ôk na bataih kaya saát teuka papa. Ôk na bataih mulia saát teuka hina. Ôk na bataih udeb di saát teuka maté. Selesai. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Maté nyang akan jiseutôt geutanyoe, han mampu geutanyoe taplueng daripada keumatian. Maka hana peureulée yo keu maté. Meusti lagée corona uroe nyoe, bék tapeuko-peuko mantong, tapeugah pakai masker, pakai aju. Masalah tanyoe jak u blang, jak aju. Allah Maha Adil, Maha Adil Allah. Bék yo neuh. Al-insan bit tadbir, wallah bit takdir. Manusia punya rencana, Allah yang menentu. Allah menentukan. Allah Maha Adil, hana geujak bi keu geutanyoe nyang brat-brat. Meunyoe han ék tagulam han geubi. Maka tugaih pakai masker. Keunan ipeuingat lé gobnyan, cuci tangan, pakai masker, hindari keramaian. Keunan. Cuci tangan ni tanyoe sampai tacuci tangan siuroe limong. Siuroe limong goe pakai masker, tôp aju, pom daleh teuma. Ya, ada hana yue pih tatôp pih tanyoe. Alèh nyan jaga jarak, maka bèk taho-taho droe antara ureueng inong ngon ureueng agam. Itanyoe saré-saré inong, agam saré-saré agam. Bèk jameun keunan itanyoe modern galak, na nyang ladôm tageuék honda, peureuteh lagèe cicak awak krông. Bèk lé. Nyan sagai tanyoe. Makna teumakot keu maté kon tajak plueng bak maté, han maté, maté teuh cit. Hai Teungku, keupeue neupeugah bah maté mulod nyoe? Hai, syarat maté kon tuho, keu bèk tapike tanyoe beumeusti maté lam buleuen Rajab keudeh kon. Hai Teungku, kamoe mantong muda meuhinoe di Bukét peue? Bukét Drien. Ya, muda meumantong. Syarat maté pih kon tuha. Dum aneuk muda maté bak jalan nyang lurus sipai. Hai jalan Medan Banda Aceh. Teungku, kamoe mantong teuga meuhinoe. Bèk neupeugah bah maté. Hai syarat maté pih kon sakét. Dum ureueng sakét ipai bak di Jubir Mahmud, hana maté-maté keuh. Nyang maté inoe gampông. Nyoe peue kon? Na ladôm teutajak rumoh sakét idi. Ya, na bak ruang ICU teudeungoe su yo geutanyoe. Tit, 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 tit. Ureueng seupôt tit, tit. Tit, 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 tit. Hana meulinggai-meulinggai geutit ureueng seupôt. Hantom ton meusigoe pih. Hinoe gampông kon tit. Hideh i rumoh sakét tit, hinoe gampông geupèh mik lé Teungku Imum. Inna lillahi. Kai di apa than teungoh geuceumetok maté. Nyan, lewat hinoe gampông mulai droe, barô lewat hideh rumoh sakét nyang tit-tit bunoe. Ka meuninggai. Nyan syarat maté kon sakét. Tapi nyang peureulèe taingat, tanyoe mandum pasti akan maté, maka bèk teumakot keupada keumatian. Geuyue ingat, beujeuet keu naseuhat maté nyoe. Itanyoe kadang-kadang han jeuet keu naseuhat. Até tajak bak ureueng meuninggai, rilek abéh ladôm. Ladôm cit ikeue manyèt geupeugah haba. Ladôm teugeujak ikeue, geuduek geukalon na manyèt, teulat geujak. Geuduek aju i sampéng manyèt. Na ngon geusaré-saré inong. Pajan ka meuninggai? Seuôt lé ngon, tanyoe ban. Nyang keuh hana kuteupeue. Teulat kuwoe baroe kujak, kujak peugleh ateueng ideh. Ipakat lé aneuk ku, mangkuweuh blang kuto that. Meukupeugleh teunaleueng bèk oh. Teulat kuwoe hana soe peugah. Tanyoe sira kuwoe ku RBT. Ipeugah lé awak RBT. Peue sakét? Seuôt lé ngon, hana kuteupeue. Oh, padahai baroesa ban lheueh duek-duek ngon lôn. Nyan ikeue manyèt, na ikeue manyèt. Baroesa ban lheueh duek-duek ngon lôn. Geupeugah, ateueh rumbong rumoh geuék meuruwa. Geucukée, geupeugah bak lôn, duek baroesa, hai Jeupô, peue neuteupeue droeneuh, hana kuteupeue. Ateueh bubông rumoh lôn, ék meuruwah batée kupah raya. Nyang jak ceurita, nyang keu uroe nyoe ka meuninggai keuh, hana kuteupeue droe. Hana teujalok teuh. Nyang keu, adak hana teujalok pih ka maté keuh. Nyan, hadirin yang berbahagia. Saruji watée geupeugah kafa bil maut wa'idha, meumadalah maté nyoe jeuet keu naseuhat. Nyoe tapeugét peurayaan Maulid Nabi meuncari butir-butir naseuhat. Maté adalah bahagian daripada naseuhat yang ditinggalkan oleh Baginda Rasul. Le that-that laju. Le that-that. Nyang keujeuet geukheun ka. Ureuëng watée ka maté hana soe ingat lé. Hebat geutanyoe uroe nyoe mak tok kareuna na nyawöng, meunyoe hana na nyawöng, na ureuëng tueng. Hei. Meuseu hana lé nyawöng na itueng teuh. Boh lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe. Hai. Teukeudi malam nyoe, tokoh ureuëng hebat di Aceh Timu meuninggai. Katakanlah bupati yue tapeugah. Contoh, contoh. Meuninggai bupati, ataupun bék bupati, di ateueh nyan pih jeuet cit. Óh lheueh nyan teuka meuninggai, pusok aju bajée jas, tapusok bajée keumeja lom, pusok siluweue, pakék taloe keuieng, pakék incien, pakék jeuem, pakék kupiah, pakék kacamata itam, pusok sipatu, peuduek ateueh kursi ruda. Tulak teuk keunoe u Bukét Drien. Idroeneuh ban lheueh panen mantong. Iba bak droeneuh meuseu manyét ureuëng hebat, manyét bupati ju teupeugah. Hai, nyoe pat manyét bupati saboh. Neucok keu droeneuh neubi keu lôn padé dua naléh. Tuka ngon padé dua naléh tatueng. Hai manyét bupati. Han tueng. Bupati, bupati. Ha? Han tueng. Bupati. Boh ka meunoe mantong jeuet cit, bék tapeugah jiôh that contoh. Lôn tanyong bak droeneuh lom. Hai. Na sayang keu linto neuh? Ui, neuseuôt hai. Untông hantom meuneukheun pih sayang. Idroe ku meunurot ban neuseuôt hana rhot até ku. Hai ma, itanyoe bak babah kadang sayang. Padahai keu nyoe tapeugah Maulud Nabi, Nabi kan teupeugah, "Baiti jannati, rumahku syurgaku." Pakon nyan? Karena mengamalkan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan di Rasulullah. Nyoe contoh lôn peugah nyoe, bék tapeugah mulod rot seupôt tanyoe. Nyang geupeugah lé Teungku, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh ada pada Rasulullah itu contoh teladan yang paling sempurna. Keunan cok contoh. Nyai Nabi geuteujeuet kheun, "Rumahku adalah syurgaku." Itanyoe kadang-kadang han takeujeuet kheun barangkaho, "Rumahku adalah markas besar Bremobku." Hu Bremob i rumoh. Nyan di Nabi, nyan Siti Aisyah asai ka geuwoe Rasulullah. Contoh lôn peugah. Nyoe aneuk amai miyoe beu. Asai ka geuwoe Rasulullah, geumat aju bak jaroe, geumat aju bak jaroe Rasulullah, geucom geubalek-balek. Geucom, pakon geucom? Karena fadilat ureuëng inong geucom jaroe lakoe, geubi keuleubehan lé Allah, geubi pahala sadub lagée tacom Hajar Aswad. Hajar Aswad ma. Meutacom Hajar Aswad biet-biet padub payah taboh pangkai. Trok 25 juta barô payah tajak keudeh u Arab, meunyoe uroe nyoe cah ibi jak ilée. Trok 25 juta barô trok keudè bak Ka'bah, alheueh nyan payah tajak trok keudè gohlom teuntèe tareumpok lom. Geutak payah meureumpok cok. Nyoe-nyoe hana meugabuek pi rumoh teuh na. Tinggai tacok jaroe geutacôm sagai, geubi pahala seolah-olah tacôm Hajar Aswad. Nyan na tom neucôm. Hajar Aswad nyan. Pulang jaroe lakoe ni itam cukôp brat hi ju. Pipèk pura-pura watèe neucôm, neumat neucôm, Hajar Aswad rawaku. Ini. Mi meutuah. Alheueh nyan di Siti Aisyah lom geupeugah, alheueh geucôm jaroe geuploh ôk, ata ôk Siti Aisyah, Ummul Mukminin, panyang that-that trok waki. Geuploh ju ôk, geusampôh ruôh Rasulullah. Nyoe droen bèk neupraktek tapi nyan. Bèk enteuk na reuncana cok ôk jak sampôh ruôh lakoe, neuguwoe jak doh-doh sawét, duroh ôk mandum. Ka. Ôk ruôh Rasulullah kamiski watibi, bèe ruôh Nabi ka lagèe bèe kasturi. Maka wajar geupeugah keu parfum bak ôk keu Siti Aisyah. Meu bèe ruôh linto tanyoe. Droeneuh leubeh enteuk oh peue peugah ilôn man. Ka. Peugah lé. Nyan, neujaweueb hai mi hai. Untông kadang hantom meutakheun sayang pih. Tapi tanyoe sayang keu lakoe ban-ban sagai. Nyoe ban-ban bandum mesra abéh keudeh. Kon lé deh. Kheun lewat nyoe lagi honeymoon. Bulan madu. Abéh bulan madu ka bulan karu. Rot seupôt pingan ipo keudeh yue dapu. Enggak. Bulan nyang modern ureueng agam gata bacut. Siat ka keudeh yue peuratah, kri lé ureueng inong ka yue peuratah, rupanya seumaloe Jackie Chan. Ka keunong taekwondo. Geubi syeuruga. Mak meutuwah ayah nyang mubahgia. Nyoe ha, bèk tanyoe ban-ban sagai nyan, meunyoe ban kon lé deh mesra abéh deh. Nyoe ureueng agam kujak ngon ureueng inong, mak-mak jaroe lom meuteuoh teungoh bulan madu. Alah, maboh. Kadang meunyoe rubah ureueng inong ka teuh gob beungèh geuh. Teungoh jak-jak rubah ureueng inong gob-gob beungèh, geuteurapa ureueng-ureueng kadang. Beungèh geuh. Nyan meunyoe ban-ban, aci meunyoe ka na aneuk saboh dua nyan, kon lé ateueh gob beungèh geuh, ban rubah inong geutunyok lam mata geuh. Meusangak-sangak, meusangak-sangak bak jak. Ga. Nyoe keumbali bak masalah. Hai, neujaweueb beuseurentak. Beuhi. Hai, na sayang keu lakoe neuh. Siat anjeuk gadôh, yo. Ulôn nyoe rugi mita mak muda tasewa RBT di Ampagi. Meuka, nyoe lôn keumeung bi cuntoh malam nyoe, neuduek neuhayal malam nyoe. Tiba-tiba, linto nyang paleng tasayang lé tanyoe, malam nyoe geukheun bak geutanyoe, "Hai mai, ka that sakét dada ku hana kutukot. Aléh mangén, aléh puih. Nyang na kujak bak mulod bunoe geuundang lé Abu, na kupajoh sie leumo sikrak, boh panah sikrak. Na keuh ka mangén laju-laju geuhon, laju-laju lam dada ku. Ka kacok minyeuk-minyeuk kayèe putéh ka kusuek kusiat." Tabeudôh tanyoe tajak cok minyeuk kayèe putéh, keubeutulan na ata cuco teuk. Meutajak pleue teuk bak dada geuh. Ha, tapleue. Tagusok, tagusok, kira-kira na meu-15 minèt teungoh tagusok geukheun lé gobnyan, "Hai mai. Hai kuteun lé sakét that-that. Ka hôi siagam lé siat kajak ba lôn bak puskesmas, hai kuteun lé untông kadang na ubat." Tabeudôh tahôi aneuk tanya, "Hei aneuk meutuwah, kajak keunoe aneuk aju ka peudeh honda tajak ba ayah keudeh bak puskesmas ya." Nyoe ata lôn duek neubayang siat midub na yum geutanyoe. Artinya di saat geutanyoe hana lé roh, hana lé nyawöng, hana lé yum nyang peureulée peugah. Ka keubah aju cok peudeb honda lé aneuk, peuduek, iduek aneuk ikeue, cok linto peuduek i teungoh, tanyoe taduek i likot ngat bék rhot geuh. Beudôh ba rumoh sakét. Trok rumoh sakét. Lheueh peuriksa dokto, ikheun lé dokto, "Bu, linto droeneuh bék lé takeubah inoe, langsong tarujuk keudeh u Zubir Mahmud, Bu. Kareuna hideh na alat. Nyoe malam nyoe aju seugera payah taba, kareuna linto droeneuh keunong seurangan jantong." Bah ipeugah seurangan jantong, bak jantong droe teuh. Takheun lé tanyoe, "Alah, dokto, meutuah kiban cara, meunyoe ka taba, ka keuh taba keudeh. Neuuseuha siat, neuuseuha siat, ban cara beubantu siat, ditolong beupuléh keuh." Meuleupah sayang pokoknya. Ka keubah keuh. Watée peuék ambulan takheun bak aneuk teuh. "Nyak, kawoe droe keudeh aju rumoh aneuk kan. Kacok aneuk ija-ija paték meudua ôn aneuk. Kacok ija krông meudua krek ngat geumeusalén ayah keuh eunteuk. Lheueh nyan kaboh ié aqua meusaboh pluek, kacok ruti-ruti na ateueh bara inan saboh pak, kaba aneuk. Ayah ka bunoe kon hana geupajoh sapeue. Untông ék geucilét ruti meudua krak eunteuk aneuk. Kaba aju aneuk bah." Kapeugah bak adoe keu pintoe-pintoe kayue tôb peugöt nyan. Kapeugah bak macut i sampéng nyang bak mabit, kapeugah ayah ka kubah rumoh sakét. Nyang bék tuwoe kapeugah bak adoe keu nyang peuet-peuet iték singoh. Boh lakoe karab maté peuet iték na lalée tanyoe. Ka keubah keudeh. Trok keudeh rumoh sakét. Tamong dalam ruangan unit gawat darurat. Trok dokto ipasang peue nyang peureulée pasang, ibi peue nyang peureulée bi, dipeuduek peue nyang peureulée peuduek. Kira-kira na 15 minét linto tanyoe nafah geuho treb ho brat laju-laju. Ho treb ho brat laju-laju. Ternyata kaum muslimin, Allah berkehendak lain, linto tanyoe ka geucok pulang lé Allah. Nyoe contoh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibeudôh perawat, icok aju ija peureuban, diikat bak ginong jaroe, diikat bak ginong gaki ngat bék teuphéng, diikat bak intang ubon-ubon peureuban nyan sampoe trok bak keueng ngat bék teuhah babah. Óh lheueh nyan icok ija sawak, ija paték itôb. Itanyoe cit ka bak sagoe ideh ka teuduek teuk di mata ka mirah, di ié mata ka meuléng-léng, bak taduek seudeh teuk, ya Allah. Ya Allah. Teungoh taklik-klik idong aneuk teuh, ijak aneuk meutuwah nyan ijak dong i sampéng jeunazah ayah. Ikalon jeunazah ayah ateueh teumpat éh rumoh sakét, isilak ija sawak. Ban ta-eu keu aneuk agam teuh inan teudong, tabeudôh geutanyoe tajak dong i geuneureng jih tamat ih. Teumakot teukeureuba han ék tadong. Bai eu geutanyoe lé aneuk teuh, meudiuem teuk lé aneuk teuh ngat bék reubah teuk. Nyan sira nyan di ié mata ka meuléng-léng takheun bak aneuk teuh tanyoe, "Ya, ka teulepon Abuwa keu ideh Lhokseumawe aneuk. Kayue aju aneuk, Mak. Apa kaya ka ideh lé aneuk?" Teulepon tapeujeuet keu ideh lam sana. Oh, aju aneuk. Apa kaya ka na lé aneuk? Teulepon adoe keu ideh aneuk i Samalanga, kayue aju aneuk, Pak. Kayue aju aneuk. Hadirin yang dirahmati Allah. Ka keuh cok puwoe jeunazah. Cok jeunazah puwoe u rumoh keunoe u Bukét Drien. Trok keunoe di teungku ka sibok geuchik, ka sibok aneuk muda, ka sibok pasang tenda, peugöt seung laén dan sebagainya, jeuem ka poh 12 malam. Troh jeunazah peutamong ngon ambulan keunoe u su ambulan. Deungon su droe ambulan, wu, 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 keunan. Troh keunoe cok jeunazah peutamong lam kama, jeuem ka poh 12 malam. Óh ban trok lam kama, tatamong tanyoe likot jeunazah ka u dalam ban takalon, "Oh, ya Allah, ya Tuhan, keupeue ija paték nyan nibôh? Keupeue cok ija paték tuha di aneuk meutuwah nyan?" Tabeudôh tabuka mari, tacok ija paték barô tatôb keulayi linto teuh. Alheuh nyan tacok ija sawak putéh nyang jeuet ayak teupông keunan mak. Tatôb intang muka geuh. Lheueh tatôb nyan, meutrok teuk aneuk-aneuk teuh keuluwarga iduek i sampéng jeunazah jak baca Quran. Teungoh-teungoh ibaca Quran jeuem ka poh 2, ka mulai teungeut sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe iteubiet. Jeuem poh 2 lewat tinggai ureuëng beuet dua droe teuk nyan pih aneuk teuk. Kira-kira ka poh 2:30 nyang dua bunoe nyang sidroe beudôh jak rhah muka, han theun lé. Ka brat that teungeut iduek inan bak kursi tamu ka teungeut. I luwa cit ka hana lé ureuëng, ka abéh seungab bandum. Hana lé, ka seungab. Bandum ka abéh meuwoe-woe untuk bagah geugisa singoh beungoh geupeutajhid manyét. Óh lheueh nyan sidroe teuk nyang ibeuet bunoe tanyoe cit ideh bak sagoe ka teuduek teuk. Ta-eu teuh wajah linto teuh nyang watée bunoe cit deuh takalon meudeuh alang-alang meunan kareuna tutôb ngon ija putéh. Deuh thang-thang ka brat laju-laju, tanyoe sira ta-eu nyan ingat, "Ya Allah, ya Tuhan. Ya Allah." Seudeh teuma. Keumudian, mak, jeuem poh 3 nyang teungoh ibeuet bunoe jih teukalon hana lé ngon iteubiet jih-jih jak éh di istirahat siat. Tinggailah jeunazah sidroe, linto tanyoe dan geutanyoe sidroe. Jeuem ka poh 3, ureuëng hana lé. Hana lé ureuëng. Sungue keudeh. I linto tanyoe ka jeuet keu manyét ka meuikat ngon ija peureuban bak ulée geuh inoe. Deuh ta-eu muka geuh pucat meunan. Brat that takalon thang-thang lagée hi geukeureuléng ateueh geutanyoe. Ureuëng hana lé. Hana lé ureuëng. Ka sungue keudeh. Jeuem ka poh 3. Hana lé ureuëng. That takarat keureuléng lagée hi geubeukhem teuh. Lôn tanyong bak droen beujujur neujaweueb malam nyoe. Hai, ui, neukeujeuet uem simalam beungoh. Beuraya neumusu, neukeujeuet uem simalam beungoh. Neukeujeuet. Lakoe neuh! Aneuk ureuëng agam lam minét gadôh sayang. Inoe nyoe peugah cinta sehidup semati, ternyata awai hidup dudoe mati. Nyoe kon lé keudeh bak peugah. Hana ilham. Hana ilham laju boh ureuëng agam, boh ureuëng inong. Adak teukeudi ka meulinggai, meunan meulinggai tanom, na ilham tajak peungon lam kubu. Hui, nah. Hana. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée taingat sabe-sabe, hana yum lé di saát ka hana lé roh, dan kubu sabe-sabe dipeuingat geutanyoe, "Hai manusia, ana baitu wahdah, saya rumah sendiri, hana ngon." Dan nyang mati akan dilupakan dan terlupakan, hana soe ingat lé. Peureuseh lagée geutanyoe uroe nyoe cit. Ya. Hana lé hebat, hana lé mulia nyan. Hana lagée kheun-kheun nyan. Ilôn ata jameun jeuet mantong. Datang masanya, insaflah diri, selimut putih pembalut badan. Datang masanya, insaflah diri, selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi, berbaktilah hidup sepanjang zaman. Nyan, hana yum lé, hana teuingat lé, gadôh keumewahan, gadôh keumegahan. Tanyoe akan dibalot deungon lhèe ôn ija putéh, nyang keu nyan di tanyoe. Uroe nyoe jeuet pakaian nyoe pakaian jéh, merek nyoe merek jéh, made in nyoe made in jéh, watèe maté ka made in Teungku Imum. Made in Teungku Imum. Lhèe ôn ija putéh, meugeucop dang, geupriek lom, ka. Modern geupriek, geukoh bak ujong sagai, geumat laju. Geupriek, geuteuk. Ka na siôn, geukheun bak ngon, nyan bèk tuwoe sugoe. Tahu sugoe? Sikat igoe. Geubuliet sikat igoe lé teungku ngon Teungku Imum. Ya, nyang masa udép tanyoe beuna Ciptaden, Pepsodent, hana ka teupeue, watèe maté ka kapanden. Nyan watèe udép teuh beuna ngon cungke geulunyueng, Kapten Bat ikheun na. Kapten Bat, watèe maté kapan bat. Geurugée ngon kapan nyan. Nyang keu nyan pakaian terakhir. Gadôh keubanggaan, gadôh keumuliaan, gadôh keuhebatan. Nyang ka na siôn, geukoh lom, geupriek lom siôn teuk. Geumat laju. Ka na dua ôn. Keumudian han sép lom beuna siôn teuk geukoh lom. Nyang teurakhir juwiet batuk watèe geupriek. Juwiet. Hai tem putôh. Hai tem putôh. Geukeureuléng uneuen hana ureueng, wiet tan ureueng, geupeusimban ju ngon tapak. Na yum. Na yum. Oh, hebat that ureueng Cilong, baikheun. Teungku, ureueng Cilong ureueng kaya, ureueng Cilong ureueng hebat, bèk ngon nyan lah neupeusok. Masa ija gata meunan, ada meudeh kana ija nyang tari bacut teuk. Geusok Teungku Imum hana peue tabalot ngon nyan jilai, teukeudi geusuet barô tagantoe laén. Pane hebat tanyoe. Nyoe keuh nyoe keuh ana Baitul Wahdah. Saya rumah sendiri, tidak ada yang akan menemani. Mulai tanyoe phon, bahkan sabe-sabe tanyoe taharap beuna bantuan. Hana. Meunyoe keunan amai geutanyoe uroe nyoe untuk droe keudroe teuh. Mak meutuwah ayah nyang mubahgia. Nyan watèe lheueh maté nyan. Nyan watèe lheueh geurintak nyawöng geutanyoe nyan. Watèe iseumanoe teuh lé aneuk icok ipeukaphan. Kadang-kadang aneuk nyang mantong ubit ijak krik, watèe ikalon tanyoe ka ibalot ka diikat. Ikheun lé aneuk teuh bak ureueng chik nyang agam. Adakala dikheun lé aneuk bak ureueng chik nyang inong, "Mak, mak, pakon ureueng nyoe geuikat ayah lôn, mak?" Adakala dikheun lé aneuk teuh, "Yak, pakon ayah geuikat ayah? Keupeue ayah ureueng nyoe geuikat mak lôn?" Neuyue ploh keudeh. "Sayang mak lôn, bèk neuikat ayah." Aneuk mantong ubit mi. "Sayang, sayang ayah mak lôn." Neuyue ploh keudeh, "Keupeue geuikat mak lôn, mak? Neubeudôh, mak. Mak beudôh, mak. Ureueng nyoe ka geuikat droeneuh, mak. Mak beudôh, mak, neubleuet, mak. Keupeue mak neuéh, mak?" Ya Allah, diklik aneuk dia mantong ubit. Ini bukti bahwa geutanyoe tiada berdaya menghadapi kematian. Sekalipun aneuk teumantong ubit, hanjeuet takheun bak Allah, "Ya Allah, ilôn aneuk ku mantong ubit, bèk ilôn neucok pulang lôn, ya Allah." Hana. Hana. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Meunyoe ka trok janji geutanyoe ngon Allah, Allah hana geupeuawai, Allah hana geupeuakhé. Dubna ramé ureueng nyang geujak geuteubiet jak mita raseuki deungon diintat lé aneuk nyang mantong ubit, teunyata geuwoe abéh raseuki dipuwoe lé moto ambulan. Dum. Makanya meusti membuat geutanyoe sadar teuh. Kaum muslimin, hana ureueng tumpang langét. Siat sagai udép lam donya nyoe. Nyan lheueh nyan icok jeunazah tanyoe. Watée lheueh ka ibalot ngon ija putéh, icok jeunazah tanyoe ipeuteubiet u luwa siat. Ipeuteubiet u luwa siat ladôm intang babah pintoe geupeudong, ka nyoe. Geupeudong siat intang babah pintoe, na mi kan? Keupeue tujuan? Teunyata geupeugah, jeunazah geutanyoe intang babah pintoe nyan geupeudong siat, ladôm teumpat geupeureutek breueh padé, ladôm teumpat geusawak bungong ateueh jeunazah. Lheueh geutôb deungon ija nyang meutuléh deungon bahasa Arab, deungon meutuléh ayat-ayat Al-Qur'an, geusawak bungong ateueh ija nyan. Ija nyan khusos geubloe hideh di Meukah, adakala di Madinah. Geutôb jeunazah nyan. Keumudian geupeudong siat ikeue rumoh. Watée nyan geupeugah, "Roh geutanyoe hai mak meutuwah, akan talakée idhin bak aneuëk teuh, bak ureuëng-ureuëng nyang tasayang. Hinan roh tanyoe akan beupisah. Takheun saleuem peupisahan, neuk. Mak ka mak jak, neuk, bah. Bék kam paké-paké, neuk. Aneuëk. Mak ka mak jak, neuk. Nyan ayah keuh ka tuha, neuk. Kadang meunyoe hana lé lôn hana tao meumagun pih aneuëk, hana geuteupeue meupajoh pih ureuëng chik keuh nyan, neuk. Kajak saweue sigaga, neuk, bah. Aneuëk, bék tuwoe keu mak, neuk, bah. Meutuwah, bah, bék tuwoe keu lôn, aneuëk." Meunan takheun lé tanyoe, mak. Keumudian icok jeunazah tanyoe. Ipeudong hinan, adakala iba masjid jak seumbahyang. Watée jeunazah tanyoe iseumbahyang, isinanlah geutanyoe timbul peunyesalan. Timoh peunyesalan. Pakon? Hinan taklik tanyoe. Hinan tarok ie mata tanyoe, mak. Bunoe ban lheueh tapeugah bak aneuëk teuh, "Neuk, bék tuwoe keu mak, neuk, beuh. Aneuëk boh até, ka ingat keu mak, neuk, beuh." Bunoe ban lheueh tapeugah bak aneuëk teuh. Nyang cukôp brat tasayang, uroe malam tarawat aneuëk nyan. Taplah tuboh, tapeulahé aneuëk nyan. Tateun deuk droe teuh mangat droe jih. Tapeususah droe teuh mangat seunang jih. Tameujaga droe teuh mangat jeuet di éh teungeut jih. Tateun deuk droe teuh mangat droe aneuëk meutuwah nyan. Taharab-harab jeuet keu tungkat 'oh watée rumoh. Taharab-harab jeuet keu panyöt 'oh watée seupôt. Teunyata mi meutuwah, di saat tanyoe peureulée keu sikrek doa, ureuëng laén didong diseumbahyang ateueh jeunazah tanyoe. Aneuëk teuh, boh até nyang tukang peuhabéh hareuta geutanyoe, peuhabéh masa muda geutanyoe. Trok até mak, iduek keudroe bak sagoe rumoh, iduek keudroe bak sagoe pintoe, hana iduek seumbahyang ateueh manyét tanyoe, pakri geutanyoe, pakri geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang ikheun lé kubu sabe-sabe, "Ana baitu wahda." Lôn rumoh sidroe. Hana ngon. Nyoe keuh aneuëk nyang bak teumpat nyoe, mak meutuwah. Aneuëk bak teumpat nyoe nyang akan menjadi tulang punggung bagi geutanyoe, nyang menjadi masa depan bagi geutanyoe, nyang iteupeue baca doa terhadap geutanyoe, nyang watée dibeuet dilée pahala keu geutanyoe. Kadang singoh po meutrok jan, panggilan nibak Tuhanku. Doa gata neuk meuiman, beulapang luwah lam kubu. Watée meuhana lé hareuga, peurmata han lé beurlaku. Doa gata neuk meuguna, meucahya peungeuh lam kubu. Nyoe keuh aneuëk nyoe. Tapi nyang ubé buet geutanyoe akan sidroe dalam kubu. Hana soe ingat. Hana soe ingat. Oh, Teungku, pane mungken aneuëk lôn tuwoe keu lôn? Mungken. Saban lagée geutanyoe uroe nyoe tuwoe teuh keu ureuëng chik nyang ka hana lé. Nyang ka taintat lam kubu, sadarkah geutanyoe? Peue uroe nyang na peureunah tajak tajak saweue gobnyan, dum na le ka doa nyang geutanyoe ingat keu gobnyan? Di saat geutanyoe tapajoh makanan, peue uroe nyang na peureunah teuingat teuh keu gobnyan, "Ya Allah, ya Tuhan, ilôn mangat na peue kupajoh pakri ureuëng syiek lôn di lam kubu, peue geupajoh, ya Allah," toh na teuingat. Kadang ureuëng syiek tanyoe hideh geuba-e-ba-e, geutawök bantu bak geutanyoe, "Aneuk, jampang-jampang na raseuki aneuk, ka kirém aneuk saboh abu keu mak aneuk." Hana tuwoe teuh. Inilah hakikat daripada peue nyang tapeulaku malam nyoe. Supaya teuingat geutanyoe, supaya bék teumakot geutanyoe keupada keumatian. Di mana keumatian teutap akan geutanyoe jumpai, dan di sinilah geutanyoe hadir sebagai sosok umat Islam yang siap bertanggung jawab terhadap kepentingan agama. Leubeh-leubeh aneuk-aneuk muda uroe nyoe nyang na bak dayah, adoe-adoe lôn, adék-adék meutuwah, nyang inong, nyang agam, peutheun adoe meutuwah, peutheun meutuwah bak teumpat nyoe, hinoelah akan mendatangkan dan menghantarkan engkau kepada derajat yang mulia, engkau akan mendapatkan kebahagiaan di sisi Allah dan Rasul-Nya. Ureuëng beuet teuntra Allah, jundullah wa jundur Rasul. Teuntra Allah ngon teuntra Rasul hana peue yo deuk, bék yo. Meumeutuwah lôn hana peue yo deuk. Ka lheueh dua thon nyang ka u likot lôn peugah sinoe, "Hai, bék yo neukeudeuk. Lôn hana kujak, sit ilôn lagée gob jak. Tapi lôn uroe nyoe manyak kukon ka kudeh lam dayah." Nyoe hana kujak lagée gob jak ho laén ilôn. Tapi beuneuyakin, satu saat geutanyoe akan tareumpok keumeunangan. Jundullah wa jundur Rasul. Hai, gob bak peumeurintah ikeureuja sampai maté gaji. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Pensiun, trok bak pensiun igaji. Man tanyoe bak Allah Taala takeureuja, ék mungken geuilanya lé Tuhan? Ha? Hana! Oi, hana! Ai, lôn meu-SMMP hana tamat. Nyoe, tapi ipidie lôn SMMP hana tamat. Ipidie moto dinas kuék lôn. Bak Elmera kuék, bak Elmera. Nyoe, hana payah kubloe moto sampai uroe nyoe. Nyoe ka haba, nyoe ka adoe-adoe lôn nyoe. Bék yo nyoe. Ingat, leubeh-leubeh di saat uroe nyoe seurangan demi seurangan, di mana ureuëng uroe nyoe dianti Islam deungon bermacam-macam cara, direuloh generasi Islam, dipeutamong aliran-aliran nyang hana sesuai deungon ajaran Islam. Generasi Islam seumaken treb seumaken jiôh deungon agama. Sibok uroe nyoe ngon game online, sibok uroe nyoe deungon narkoba, di mana generasi Islam lalée deungon narkoba. Gaya udeb umat Islam uroe nyoe ka berbeda deungon tuntunan Islam. Beda gaya udeb uroe nyoe. Ban beuôk ladôm asai ka na péng beuôk meudoh ka hana lé taklok huköm Allah Taala. Asai ka na péng ka lalée ngon buka aurat. Lalée meucari keuseunangan, ka sibok geutanyoe meuteuôh ureuëng gaul, ka na happy anniversary. Nyo. Oh, tanyoe ikot kon han jeuet-jeuet. Ka peue lom nyan? Mom Day. Hari Ibu. Hari Ibu kon sithon siuroe. Tiep uroe. Ya, sithon sigoe Mom Day. Father Day. Mubuet. Salah ubak geutanyoe. Ya, geutanyoe peunajoh teuh timphan, pak-pak, leugoe. Nyan taun. Nyan ka pajoh burger. Mubuet. Iyu irah ulée tanyoe tinggai gadoh budaya droe teuh. Bahasa Aceh aneuk miet ka mulai hana göt jeuet. Ka mulai tilo-tilo alang, ék leumo ka keulek, ék leumo keu i, hel leumo. Cie, gadoh budaya droe di tanyoe. Tanyoe nyoe nyang peureulée taingat, nyoe buet gob seurangan Yahudi. "Walan tarda ankal yahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi Nasrani hana rida awaknyan sigohlom tanyoe taikot agama awaknyan. Uroe nyoe kana sidroe-droe. Sidroe-droe awak Islam itarek. Uroe nyoe awak Islam ka jeuet keu peundeta. Uroe nyoe awak Aceh ka jeuet keu peundeta. Bangga lom peuleumah bak YouTube. Lôn ureuëng Aceh nyang ka jeuet keu peundeta. Taeun gulong. Nyan ureuëng Aceh. Nyoe keunoe hai mihai, keunoe peuseulamat. Bék yo maté deuk, yo deuk geutanyoe, han maté. Keucuali beu-o seuiet, nyan peunyakét ureuëng beu-o nyan. Nyan keuh peureuté nyang tamong-tamong nyan, cit peureuté beu-o, beu-o gaya asèe nyan. Ka gram teuh. Nyoe hai. Beu-o modern duek lagée iték ti tasipak hai plueng. Inan ureuëng seupôt meukilat-kilat ngon aki tanyoe. Pam tasipak mantong bak asi tanyoe. Nyang peureuté nyan si nyang ka tamong-tamong nyan nan. Modern beu-ibi. Padahai ubé noe bumoe Allah Taala. Meutayak duek taceumatok-ceumatok. Ka beubrat that beu-o tayak pot-pot boh sawét na cit péng. Nyan bukon. Yak pula-pula reuteuk keudroe teuh. Na pat mita raseuki inoe di Aceh. Hana payah tajak tuka keudeh agama. Cuma kareuna tanyoe gaya udeb uroe nyoe nyang berbeda, maka nyan lé tanyoe nyang teutalét teuk. Pakon? Kareuna gaya udeb teuk. Ka hawa teuh keu burger, beurokon tapajoh timphan. Ka hawa teuh keu hotdog, beurokon tapajoh boh kodok. Meutapeuturot teuh. Turot gaya udeb, peuturot bajée modern nyoe, silop modern jéh, nyang panyang, nyang hana panyang, jilbab modern cincu, bajée model keuleulawar, model layang. Bajée model layang, taboh teurajée, tapeupo ju. Itanyoe taboh-boh kada uroe nyoe. Hana lé. Maka nyoe nyang peureulée tapeurhatikan, selamatkan generasi. Seumangat Maulid untuk menyelamatkan generasi leubeh-leubeh bak uroe nyoe. Hana pat lé geutanyoe beugantung uroe nyoe. Uroe nyoe Islam dipandang sebelah mata, ureuëng Islam uroe nyoe hana pat peugah haba. Hana pat peugah haba, Bu. Asai meucunggok ka na ureuëng kitu, neupatéh. Nyoe tarek keudroe-droe teuh kadang-kadang, tarek keudroe-droe teuh. Beudôh ureuëng Islam nyoe yak peugah meunoe peugah meudeh, nyang ka trok ureuëng Islam laén, tanyoe hanjeuet meunan. Saba beurayeuk, saba, beutingking bacut. Cuma, oi, aneuk udeb pat mumang aju. Mumang aju. Uroe nyoe cit rata gampông uroe nyoe, rata gampông. Rata gampông tuduek aneuk lalée ngon ata nyan. Ngeulale ngon game nyan tuduek rata teumpat, bak wifi bandum, bak teumpat ibadat na lalée. Ci tapakat beuet nyan. Ci hanjeuet. Meunyoe peusoalan dunia cit tameulelée. Meunyoe bak beuet ci pakat. Nyoe meunyoe ideh daerah kamoe deh. Na nyang sampoe malam-malam kadang poh 3 malam geutipék sente, geutipék sente. Poh 3 malam geutipék sente bak ulée geujak lhôh ulat lam bawang. Ulat lam bawang geujak lhôh. Deuh geu-eu, ulat ubé ujong puréh deuh geu-eu. Malam poh 3 deuh geu-eu. Cok uroe tapakat beuet Quran, han deuh, han deuh. Nyoe poh 3 malam deuh. Ubé ujong puréh ulat deuh. Quran tapakat beuet cok uroe, han deuh. Han deuh teungku, ilôn asai ka kubeuet abi kon, hana kutu'oh cit aju. Cit meuapam aju aneuk mata ku. Meusagôb aju. Ka hana peue ubé-bé deuh cit neukheun aju. Geukheun aju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Peue lom ilée hana deuh lé abi hai. Yasin. Alah neueu biet-biet hana deuh. Ka meusagôb aju keudeh. Sadaqallahul azim. Nyan nyoe persoalan akhirat. Tiap pekat duek, tiap meureutéb nyan, lheueh seumbahyang. Hai duek. Hai duek. Ci duek bak TV. Oh, meuduek bak TV cit. Umu keu 80 mantong duek nonton, ih, goyang-goyang. Pulai tem kheun nyang keumana, keumana. Umu 60 mantong hana meuho-saho lom. Mantong keumana? Peue keumana? Ke sana, ke sana. Keudeh lam uruek, Abu. Kok aneh ureueng. Nonton bola keudeh, kon lé droe keudeh. Buleuen-buleuen puasa lagèe nyang ka u likot buleuen puasa. Oh, lambong-lambong kupiah lom nonton bola. Rawèh tan. Iban kai tanyoe. Nyoe keuh nyoe dicuci utak geutanyoe, generasi geutanyoe. Semakin jauh daripada agama. Aneuk geutanyoe hana galak lé keu ileumèe agama. Nyang jak beuet 60 droe, nyang jak beuet 30 droe, nyang jak beuet lhèe droe, nyang jak TPA nyang ramé. Watèe lheueh nyan ka ibeudôh ijak ho laén, hana lé lanjutkan. Tapi keu tanyoe asai ka jeuet bak glah TPA, jeuet juz amma ka bèrèh. Hana lom, hana. Hana lom. Nyoe peureulèe teuingat. Neujok keunoe bak dayah, singoh neujak jok kuliah, neujak jok Samalanga, mangat jeuet kuliah, mangat jeuet keu ureueng hebat. Keudeh neujak jok, mangat na masa depan nyang göt. Peue masa depan nyang göt? Tatalot lam kubu. Itulah hakikat masa depan. Beuna seumangat tanyoe untuk tapeuseulamat agama teuh. Di teungoh ureueng hana galak geualergi ngon ileumèe agama. Cit taeu meunyoe bak sikula, oh, kon lé deh. Nyoe kon beungèh teuh keu sikula kon. Paling tidak tanyoe jadikanlah sikap geutanyoe nyang adil terhadap huköm Allah. Beuadé. Keu masalah jok sikula jok ju beumayang supaya mangat na ureueng Islam nyang carông. Tapi pasoe iman lé. Pasoe ileumèe agama. Nyoe kon tanyoe brat siblah. Meunyoe bak sikula mangku manok kadang yoh ubit-ubit ih. Nyan pendidikan na, pendidikan peue keunan? PAUD. Nyan PAUD, ha? Nyang ka jak intat trok keudeh u Sungai Raya keudeh. Ya, na PAUD nyang meuhai-meuhai. Ya, nyan ka na bajèe seragam, ka na sipatu, tah, dumpeue leungkap. Beungoh ka lheueh taseumanoe, ka lheueh tabôh beudak bèe wangi pusok sipatu. Alheueh nyan tah i barô, lak ayah i, watèe geuwoe jak jieb kupi beungoh geupuwoe kuéh meudua krak, adakala donat nyang bebe pha manok. Ka na plôk kuéh, pasoe lam plôk kuéh. Alheueh nyan na plôk ié, geucawoe ié teh, adakala ié susu, pasoe lam plôk. Culok lam tah, ba jak intat, peuék honda ba keudeh rumoh sikula. Trok rumoh sikula, nyang kheun bak aneuk, "Nak, salam dulu sama ibu, Nak." Ka salam lom ngon ibu, com jaroe-jaroe lom. Mak jaroe. Beudôh cok tah lé ibu peutamong dalam. Trok keunan peutai peurunoe. Peurtama peurunoe ék ayôn, nyang keudua peurunoe koh-koh iték. Hai potong bebek angsa. Ék ayôn ni peurunoe, bayeue trok 150 sibuleuen. Paleng ubit 50 ribèe sibuleuen. Meunyoe neucok péng nyan 50 ribèe, neujak keudeh u Pinèe Pasi, neubloe mui pukat. Neucok ju mui pukat nyang hana ingui lé, neumita bak sawét, dakala bak pineung ataupun bak u nyang toe-toe. Neuikat inoe sikrak, ideh sikrak, neupeuduek jih teungoh ateueh mui pukat nyan. Neutulak pih jeuet, neuglueng pih jeuet, jeuet keudroe meuayôn. Hana payah bayeue. Nyan, bèe wangi garang keudeh ibu nyang jumot keudeh ju geucok lé ibu. Alheueh nyan watèe lheueh beulajar ka pajoh makanan lom, masya Allah, cukup seunang ijak sikula. Tapi meunyoe ijak beuet ladôm cit iwoe keumawe ijak beuet. Alheueh iwoe keumawe di lam paya toh lé ibloe ban lheueh imat glang. Ikheun bak mai-mai tapéng 2 ribèe, ho kajak, pajak beuet. Geujok péng 2 ribèe, han geujeuet beugöt-göt nyang kajak. Icok aju Quran, iculok aju lam umpang kreh keudroe. Brrrr, iplueng dari rumoh. Manoe tan sapeue han, bunoe glang imat. Nyoe, di eu. Beudôh trok keunoe, trok keunoe kon ék beuet laju ilèe. Iplueng-plueng ilèe inoe meudua jeuem, teungoh jeuem. Ibalap lé inoe i teungoh lapangan, iteubiet reuôh rala gitiek iteubiet reuôh. Nyang bunoe tan i manoe meutamah reuôh lom. Ya lheueh ibloe bakso-bakso meudua krek, 2 ribèe, ibeudôh ék cong balèe, duek beuet. Teungku i teungoh, jih i ramien inan, na nyang meulimong i modern nyan. Bèe hana sapeue tapi. Mak ék mangasoe teuh seumeubeuet. Na nyang saboh model teungoh taseumeubeuet, si teubiet angka 11. Beuet ka nyan. Lé teubaré ah. Nyang pendidikan agama. Tapeugah hati pendidikan agama hana maju-maju, apa na maju meuteumanoe tan. Cit pike lé tanyoe. Nyan tah ijak beuet. Meunyoe teukeudi na tah, teukeudi Quran ipasoe lam tah, nyan nan tunée tah. Tah beukas i rumoh sikula iba moh beuet. Nyoe beukon. Nyan teuh aneuk iwoe kadang ikot ka iklik aneuk geutanyoe lima. Pakon ka klik? Putôh tah. Pakon putôh tah? Itarek lé ngon ku bak kumayang-mayang. Hai ku jai gula lom tengok. Peue jeuet? Hana lé tah. Hana peue karu tengok enteuk tiap bloe laén. Ka beudôh jak bloe tah keudeh u keudè Sungoe Raya. Watée woe, geukheun bak aneuk, nyan tah barô bék kaboh-boh han. Nyan tah nyan kaba keudeh bak balée enteuk. Nyoe beukon. 95% hasil survei mengatakan aneuk miet beuet nyang jak beuet iba tah bandum tah beukas dari rumoh sikula. Ci peuriksa mulai singoh. Gata jrao ulôn kuteumeubeuet cit. Nyoe gurée peukon. Nyang khusus geujak nyoe ka itamong thon ajaran barô meusti. Thon ajaran barô untuk rumoh beuet. Jak bloe tah, jak bloe bajée seragam. Hana! Meusti geulakée péng pakat bloe bajée seragam. Lagée tapeuet ék linot lam bak mé. Kriet maté. Nyan, nyoe kriet nyan bak mak geusalah agama kriet. Nyoe meudoa keu lé dek. Ya Allah, ya Tuhan, neubi ya Allah beutamong syeuruga. Marto seudeukah. Seudeukah marto doa, ya Allah, neubi tamong syeuruga. Geupike syeuruga nek tu. Nyoe hai. Nyoe ya Allah, neubi, ya Allah, beupeungeuh lam kubu. Pajan beungeuh marto? Kriet itanyoe. Hana nyoe meunyoe pada persoalan dunia tameulet-let, bak akhirat tanyoe tameulikot-likot. Doa beu-o teuh, zikir beu-o, teuingat keu Allah beu-o. Nyan lheueh seumbahyang, i gob imeuzikir, gob imeudoa, tanyoe beu-o takheun amin. Teumakot teuh pajan peureulée Allah, tée musibah, tée bala geubi, barô teuingat keu Allah, nyoe bék lé meunan. Ingatlah, ad-dunya mazra'atul lil akhirah. Donya nyoe teumpat bercocok tanam bagi akhirat. Baik geutanyoe nyang tuha maupun geutanyoe nyang muda. Sebelum itu dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari persiapkan diri geutanyoe untuk menghadapi satu saat di mana itu akan dipertanggungjawabkan. Maka oleh karenanya, fastabiqul khairat, berlomba-lombalah kepada kebaikan, wa tazawwadu fa inna khairuz zadit taqwa. Mita pangkai, carilah bekal untuk geutanyoe tawoe bak Allah, dan sebaik-baik bekal geutanyoe adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan solusi terbaik mencari ketakwaan adalah bak tempat-tempat yang di mana tempat nyan mengajarkan ilmu agama. Itinolah tempat yang paling mulia, di sinilah tempat yang bisa menghadirkan kebahagiaan, hinolah tempat yang bisa menghadirkan ketenangan, dan hinoe adalah tempat di mana geutanyoe bisa mengenal Allah, Sang Khalik selaku pencipta alam, dan di sinolah geutanyoe bisa menyadari bahwa geutanyoe adalah makhluk, tugaih geutanyoe adalah berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memanfaatkan peue mantong nyang na bak geutanyoe untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selagi mantong na kesempatan, mari bersegeralah berbuat kebaikan, bersegeralah sebelum timoh penyesalan. Mandum-mandum geutanyoe, insya Allah geubri kebahagiaan lé Allah. Insya Allah geutanyoe tidak akan pernah menyesal bila uroe nyoe memaksimalkan apa yang kita dapatkan pada hari ini. Al-fikru qabla ribhan wan nadmu ba'dal khusran. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Tanpa terasa, jeuem ka poh 12, uroe nyoe, malam nyoe, mungkin hanya nyoe keuh mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan. Teurimong geunaséh ateueh segala perhatian, mohon maaf ateueh segala kekurangan. Mungkin na kata-kata yang kurang berkenan dan na cara penyampaian yang hana sopan, serta juga na ungkapan-ungkapan yang kadang hana mangat bak neudeungoe. Lôn lakée meuáh, beuraya that-that meuáh. Bila ada baiknya, harap diamalkan, bila tidak baik, ditinggalkan. Mudah-mudahan geutanyoe mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jinoe sama-sama tameudoa, semoga acara geutanyoe geubri keberkahan lé Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمرنا وصح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا ومن شر أبعدنا واقض حوائجنا في ديننا ودنيانا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا مهيمن يا سلام سلمنا والمسلمين. يا مهيمن يا سلام سلمنا والمسلمين. يا مهيمن يا سلام سلمنا والمسلمين. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.